Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zeduggún niki Rohingya Reality TV mazé onora hóbora hóbori soóde asé, onorar hañsé dorhás báinol. Ek lombor mazé video aré bec bec gorí share goríba. Dui lombor mazé uggúa bura mojbur baf, onora uggúa bái dekóddiya. Ei ibár bafe ki hoódde onora ekkauri fúno. Yárbade last ottu adá minit aní ki aññí hoiyúm hotá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyar baf báiyain ókkol, tuáñrar hañsé mui ekkán hóbor zana monde, bazi ókkol. Mor fuawa Oktoboror 26 tarikóttu lóti mor fuawa geramot accíl, héntu loigiyói, honone hone loigiyói hoói nofarom, ekka ekka fúnor modde Malaysia loigiyói en hoiyóre fúnomor, mor fuawa siñoijja fua, maa mora fua. Beci ocánti lager ó bazi ókkol, honikiyé zodi mor fuawar hóbor faiyó dé en óile, lot faiyó dé en óile, mui uggúa eçé lombor diyóm. E lombor gán mazé Allar waste mor siñoijja fuawar hóbor gán ekká tuáñrar hañsóttu faim buli mui beci acá gorom, duniyar zodi basi táke dé hén óile. Óile ar bazi ókkol tuáñrar foót dóri, hátot dóri maf somor. Ze honokiyór eçé hóbor faile, honokiyór hátot tákile, more hóbor gán ekká hoibá buli mui beci acá goromor. Mui duniyar tiyar uore ki goromor, ekkán sual goromor diya. Sual lán zodi Allaye mor fuawa duniyat basi asé dé hén óile more ekká hóbor gán faim buli mui beci acá goromor. Yalla bazi, maa mora siñoijja fuain, bekkúnor dhoóñr iti, súñço sañço bái boinain hodún asé, íin loiyóre beci sintat asé, mor fuawa mui yó dóde faile ki mor dháke muli aníbolla eddúr razi asóm. Mui hoói nofarom mor fuar loi, ehón sual gorí nofarom, zuwab gorí nofarom, ek sótka sugíyo nodehóm mui. Geramor mazé sóori accíl, gura bái boin asé, mui eçé boi táile keén óibo hoi sóori accíl dé, héntu mor fuawa loigiyói dé. Oktoboror 26 tarikóttu lóti e foijjonto mani ki mor fuar honó hóbor nofamor bazi ókkol, ze honókiye hóbor faile, honókiyór hátot tákile Allar waste mor fuawar hóbor gán ekká more diyo, eçé uggúa lombor diyóm, lombor gán mazé hoi faille beci cúkuriya óibo hoilar bazi ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te acá gorí onora buzí faijjó bái, ene uggúa bura mojbur baf nizor fuawa azi giyé dé yíanolla bóliyóre onorar hañsé fura duniyar hañsé dorhás gorér. Te onora eçé fotór mazé dekódde bái ibár nam óilde Husen Akbor bóle, bafor nam óilde Rahmatullah. Te íba Bangladesh Rohingya Refugee Camp Thenghalir mazé, camp 13 mazé tákito, block B4 mazé, mazir nam óilde Korimullah. Te zibá niki uggúa contact nombor diyé dé asé, bái ibáre honó zagat onora dikkót óile nizor bura bafore call gorí zanaibólla bóliyóre, endilla Bangladecor nombor eriya, 00888 zin asé, kuttu di baade 0161, buijjó né? 01610841333. Añí arekbar hoóir, 01610841333. E nombor ibár mazé call goríyóre onora bái ibár babote ze honó malumat fodden óile zanai faribá. Te nizor bura baffaye hoiyé nofaré fuawa hoçé giyé dé yían, ar Bangladecor mazé hoi faro, e gunda dahait ókkole bola zuri Rohingya ókkolore dóri dóri entule tiañ foicá usul goré, entule dóriyóre Malaysia duñrai de, gizi niki dalal ókkol asé eriya. Te bout dhoilla goré de dehá za. Háir zeén ók, aijja uggúa bái mojburit foijjé, mani ki nohó, musibotot foijjé, onora uddár goríba íbare. Ar din Allaye añára tuáñra musibotot foijjé dé hoddé hoilé ar zonor wasita loiyóre Allaye añárare uddár goríbo. Háir báinol, faille video aré beci beci share goríba, hár ekkán zaga mazé zafán táke. Báiyor babote honó kisímor malumat íbar bura bafe zani fare fán. Assalamu alaikum.